que je peux aller dehors? Oh non, Pablo, chéri. Il est beaucoup trop tôt. Retourne dormir. Oh, s'il te plaît. Les petits renards ne sortent pas le jour. Après, tu seras fatigué. Mais surtout, il y a beaucoup trop d'humains. Retourne te coucher, nous sortirons plus tard. Ah, au secours! Un lapin géant me tire la queue! Oh. Gribouille et Bonnie ne font que dormir. Tu es bien matinal, Pablo. D'habitude, les petits renards dorment quand le soleil est haut dans le ciel. Oui, mais moi, Baxter, je ne fais pas que dormir. Moi, je pars explorer. Tout seul? Pourquoi tu n'attends pas qu'ils se réveillent? Si les chiens peuvent sortir tout seuls, je ne vois pas pourquoi les renards ne pourraient pas. Salut! Il fait si chaud et je marche depuis si longtemps. Oh la guêpe, qu'est-ce qui se passe? Vous ne pouvez pas faire attention, non? Oh, mais la nuit est déjà tombée, elle est tombée tout d'un coup. Oh, mon petit, mais quelle sorte de chien es-tu? Si tu n'as pas de maître, je vais devoir t'emmener au poste. Hé, mais arrête-toi! Rien de tel qu'une bonne douche pour vous réveiller. Ah, il faut que je reste éveillée. Il faut que... Tiens, je ferai bien une petite sieste avant de rentrer. Hop. Il y a un renard dans mon linge. Ben ça, ma chaussette. Maintenant, tu comprends peut-être mieux pourquoi les renards doivent dormir l'après-midi. Allez bien, mon petit Baxter, arrête de traîner. Je me demande si je ne pourrais pas faire un petit somme là-dedans. Maman, je veux jouer au camion pompier. Quoi? Qu'est-ce que c'est? Quoi? Mais qu'est-ce qui se passe? Faut que je parte avant de me faire repérer. Oh, regardez! Salut, Pablo. On a un peu sommeil? Pas du tout, Baxter. Pablo, on t'a cherché partout. On allait sortir chercher à manger. Tu viens? Ah, bien sûr. Je meurs de faim. Ah, je parie que ce petit coquin est encore sorti tout seul. Il a dû en faire des rencontres. Où étais-tu passé, Pablo? C'est l'heure d'explorer et lui, il dort. Pablo fait que dormir, Pablo. Certains petits renards débordent d'énergie, mais même Pablo a besoin de sommeil. Nous allons devoir sortir sans lui.